Komið sæl, við sjáum tunglmynd sem var tekin af landinu eftir hádegi í dag og sjáum að það var svolítil skýjahula hér við suðvestur ströndina og þokuloft víðar á vestanverðu landinu. Hiti fór hæst í 21 gráður rúmlega í Skaftafelli og víðar á suðausturlandi en það kom hérna inn skýjahula eða svona sem að þoka líka inn á Austfirði sem að eyðilagði nú aðeins fyrir hitanum þar en það var þó hlýtt á héraði allavega fyrr í dag og við kvörtum svo sem ekkert yfir 16-17 stigi hita klukkan 6 eða 7. En við sjáum hér stöðukortið og það er hæðlangt suður í hafi. Hún svona veitir þessu hlýja lofti til okkar. Það er smá væta sem að kemur upp að landa þriðjudaginn og lendir á vesturströndinni. Hvessir með þessari vætu, sérstaklega norðvestan til á landinu, þá einkum líklega á Vestfjörðum og þar geta orðið varasamt að vera á ferðinni með fellihýsi eða hjólhýsi og á húsbílum og göngufólk þarf kannski að gæta sérstaklega að því að komast í skjól svona meðan það versta gengur yfir á þriðjudaginn. En það er áfram hlýtt loft yfir landinu, heimskautaloftið er hérna langt norður af okkur og ekki útlit fyrir að það komist neitt að í bráð en það er samfara svona hlýjendum oft þokuloft svona áveðurs sem er þá að vestanverðu landinu næstu daga. Og við sjáum hérna hvernig vinda og skýjafærið er. Það er svona að meiri hlutanum til skýjað á vestanverðu landinu en birtir alltaf til austan og norðaustan til en síðan hvessir eins og ég sagði áðan á norðvestanverðu landinu á þriðjudag þegar að þessi væta sem að fylgir skýlunum sem ganga hérna nálægt landi gengur yfir og vindur gæti alveg verið svona 15 til 18 metrar á sekúndu á norðanverðum Vestfjörðum á þriðjudag og fram á miðvikudag þannig að þau sem ætla að vera á þeim slóðum bara vita af því og varast að koma sér í aðstæður þar sem að kannski slíkt er óþægilegt. En í fyrramálið er hæg breytileg átt eða vestlæg átt á landinu viðbúið að hafgólan nái sér á strik í svona aðstæðum en það er skýjað á vestanverðu landinu eins og var í dag og getur alveg verið einhver þétting, einhver þokusúld sem fylgir. Það er bjartara að leitast á Suðausturlandi, Austurlandi og Norðurlandi en í hafgólinni það getur auðvitað alltaf komið smá þoka inn til landsins. En það þyknar aðeins upp þegar að líða tekur á daginn, sérstaklega vestanverðu landinu og kannski verður komin einhver smá þoka líka inn á Húnaflóa en áfram verður líklega bjartviðri á norðaustan og austanverðu landinu. Hiti verður líklega hæstur á Suðausturlandi svona fyrir part dags og líka fyrir austan en svo er útlit fyrir að hafgólan ná að kæla svolítið niður þannig að það verður ekki jafn háar hitatölur á morgun og voru í dag. Gasmengunin frá gosinu í Geldingadölum, hún fer væntanlega hér til austurs og allar líkur til þess að hún verði með suður ströndinni og síðan hér aðeins til norðausturs, jafnvel aðeins yfir efri byggðirnar á höfuðborgarsvæðinu en gildin í dag hafa þetta svo sem ekki farið neitt hátt yfir heilsuverndarmörk. Á þriðjudaginn þá er þessi hvassa suðvestanátt og síðan úrkoma eins og ég talaði áðan. Þarna leið og tölurnar svona 13 metrar á sekúndu fara að birtast á kortum og þá er best að vera ekkert á ferðinni með þessi ferðahýsi sem að taka á sig mjög mikinn vind þannig að norðvesturhluti landsins það hægt að geyma að ferðast með slík tækja milli landsluta á þriðjudag en það er hægt að fara á morgun og það er hægt að fara á miðvikudaginn þannig að skipuleggi það bara vel. Það er svona hlýrra og rólegra að litast eftir því sem austar dregur á landinu og líklega verður hámarkið í nágrenni Hallormsstaðaskógar eða Egilsstaða á þriðjudaginn í vestanáttinni. Þá dregur úr vindi og úrkomu á miðvikudag, verður áfram svona milt á öllu landinu, áfram líklega hlýjast austan til og það má sjá þarna verður líka örugglega hlýtt og fínt í Eyjafirði og víðar á Norðurlandi en þokuloftið áfram svolítið viðvarandi hér við vesturströndina. Og á fimmtudag breytist ósköp lítið, það er áfram bara milt í veðri og svona hæg breytileg eða suðvestlæg vindátt. En þegar að vindurinn er svona lítill og bjartviðri til landsins að þá getur hafgólan náð sér á strik og það á við alla landsfjórðungana. En ef við bregðum okkur aðeins til Evrópu og þá er nú svona farið að hlýna líka í Skandinavíu en það er ennþá ekki nema svona 16-18 stiga hiti á Englandi. Það er líka svona milt má segja bara í Portugal, engin hitabylgja þar enn sem komið er en hlýtt orðið á Spáni. Það er eins og hitabylgja í norðvesturhluta Bandaríkjanna og búið að vera svolítið órólegt veður í miðríkjónum. Það verður líklega slegið hitamet í Seattle og annars staðar á norðvesturströndinni í dag og svo aftur á morgun og útlit fyrir þessi hitabylgja nái allavega til næstu 3 daga. En það er vestlæg átt hlýtt víðast hvar á landinu en skýjað við vesturströndina hjá okkur á morgun. Verið sæl.